Wel, llongyfarchiadau anferthol i'r ddau ohonoch chi. Nid yn unig am y pêl-droed, ond am yr hyn ddigwyddodd ym Mhaviliwn yr Eisteddfod ddoe. Achos allai ddim cofio sawl enghraifft o bobl yn codi ar eu traed gyda'i gilydd mwyn anerch mawredd yr rhaini sy ar y llwyfan. Sut brofiad oedd hynna? Ie, oedd o'n anhygol, wrth gwrs, i ni'n dau, dwi'n meddwl, o ran, dydyn ni'n gwybod be ddisgwyl, oedd o'n wych, wrth gwrs, bod ni wedi cael y cyfle wedi cael y derbyniad yna, ac yr ymatab yna, ac yn dangos mewn gwirionedd gymaint mae yr Euros wedi olygu i bobl Cymru, ac wrth gwrs, rhai efallai ddim wedi cael y cyfle i ddiolch ac yn y blaen, wedi cael cyfle yr wythnos yma, felly oedd e'n neis gweld y pafiliwn dan ei sang ac a pawb mor gefnogol. Ac yn amlwg mae'r hyn i chi wedi wneud o ran yr iaith wedi bod yn arbennig iawn, ond o fe hynny'n cael ei gydnabod ddoe, ac o ti'n siarad dim darn o bapur yn dy law di, a'r cyfan yn dod yn angerddol, yn amlwg o'r galon, go iawn, yn llythrenol. Ie, dwi'n meddwl bod be da ni wedi wneud fel cymdeithas ac fel tîm pêl-droed wedi bod yn yr un modd, a bob dim wedi bod o'r galon, wedi meddwl rhywbeth i'r tîm, i bob chwaraewr, i bob aelod o'r staff, sydd wedi bod yn gysylltiedig ac yn yr un modd, wrth gwrs, y cefnogwyr, y rei oedd allan yn Ffrainc ac adra yng Nghymru, wrth gwrs, a thu hwnt. Dwi'n meddwl na dyna un o'r pethau mae pawb wedi sylweddoli fwy na dim byd, ydy fod bob dim mae'r tîm wedi bod yn ei wneud, ydy fod o'n genuine iawn, fod y perfformiadau wedi bod yn perfformiadau gonest, yr ymdrech wedi bod yn 100%, ac wedi trio gwneud yn gorau ar y cae pêl-droed, ac oddi ar y cae hefyd, ac mae hynny wrth gwrs yn ffordd mae pawb yn cyfathrebu, ac wrth gwrs hefyd yn yr un modd sut mae'r iaith wedi cael ei defnyddio. Mae'n rhywbeth i fod yn falch iawn ohono fo, ac yn rhywbeth da ni yn ymwybodol fod gynnon ni gyfrifoldeb gwirioneddol tuag ato fo, ac wrth gwrs da ni'n mwynhau bod gynnon ni yn iaith yn hynna. Ac Ian, dwi wedi clywed ti'n sôn hefyd am, mae'n gymaint o ffys yn gallu bod am yr iaith fan hyn, rhywsut, ac eto pan o'ch chi yn Ewrop, o dwyieithrwydd yn rhywbeth oedd yn gwbl naturiol i dîmau eraill. Ie, oedd, ac nid jyst dwyieithrwydd, amlieithrwydd, ti'n gwybod, ac dwi'n credu oedd hynny wedi rhoi hyder i ni reit o'r cychwyn cyntaf. O'n i wedi mynd yna gyda'r bwriad yn amlwg y pêl-droed oedd yn cael y flaenoriaeth, ond o'n i eisiau cyflwyno'n hunain fel cenedl, fel pobl, fel iaith, fel diwylliant, ac oedd UEFA wedi rhoi seil bendith hynny. A wrth gwrs o pob gwlad arall yn gwneud yr un peth, ac o'na 4 gwlad ar 20 o gynnu ni lwyfan arbennig, achos oeddwn ni'n gallu cyflwyno iaith a diwylliant Cymru i wledydd falle oeddwn ni ddim yn ymwybodol ohono fo. Ac oedd rhywun jyst yn teimlo'n gwbl hyderus, fod o'n gwbl naturiol i wneud. A dyna weithiau sy'n od pe ti wedyn yn dod nôl i Gymru, bod rhywun weithiau'n gallu defnyddio'r iaith i greu rhaniadau. Ac eto oedd bopeth o'na undod anhygoel allan yn yr Euro sy'n ychwanegu at y hyder di. A oedd o'n ddefnydd gwbl naturiol o'r iaith Cymraeg, a neb yn cwestiynu dim, neb yn cwestiynu unrhyw beth ynglyn â defnydd o'r iaith na hefyd pan o'n i'n mynd ati gyflwyno dipyn bach o'n diwylliant. Dy daid oedd Lewis Valentine, un o fawrion ein cenedl ni. Os byse fe yma nawr, wyt ti'n teimlo ambell waith byse fe mor prowd o'r hyn y ti wedi allu cyflawni o ran yr iaith a'r diwylliant? Dwi'n siŵr fydde'n had a fydde lot arall o'r teulu, ond yn haid. Mae lot o ran dy gymeriad a phwy ti falle a ran dy fagwraeth a sut ti'n cael dy godi ynglyn â'r traddodiadau a'r hanes ac yn y blaen. Nid fo fi wedi gwneud unrhyw beth yn ymwybodol o hynny, o'n i jyst yn gwneud oedd o'n rhywbeth naturiol, dwi'n Gymro Cymraeg, a oedd o'n beth cwbl naturiol, ond dwi'n siŵr y bydde fo wedi bod yn hynod o falch o honna, i jyst fysa fo byth i dychmygu bod fi wedi gallu gwneud o trwy bêl-droed. Dwi'n credu bydde fo wedi dychmygu bod y fath beth o ran hyrwyddo iaith trwy un o'r campau. Dwi'n credu oedd o'n gweld pethau fwy traddodiadol na hynny, ond mi fydde fo wedi bod yn falch o honna. Ac yn gyflym iawn, gwyliau? Mae gen i wythnos yn yr Eidal, ond fe syth nôl i'r gwaith ar ôl yr Euros i baratoi ar gyfer Moldova, dwi'n siŵr. Ie, mae'r gwaith darparu wedi dechrau'n barod ar gyfer Moldova, a hefyd dipyn defnyddio'r Euros fel catalyst, fel fod ni'n adeiladu ar beth ni wedi gwneud yn barod. Wel, diolch yn fawr i chi'ch doi. Dwi'n gwybod bod 'na
Cwpl o ganodd o bobl yn disgwyl amdano chi yn yr adeilad yna tu ôl i ni nawr yn S4C. Pawb yn awchu i glywed eich stori chi unwaith eto ag pob llwyddiant gyda'r tîm yn y dyfodol hefyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch.